Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза волу Жабраил малайк деара, бос хийцабелла а долуш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «ХӀай Жабраил, бос хийцабелла ма го суна хьо, хӀун хилла хьуна?» – аьлла. Жабраил малайко элира тӀаккха: «Тахана хӀинца ша деана долчу окху сахьт чохь и жоьжахатенаш марс яьхна, цунна цӀе сов йохуш, Дала амру а дина, хӀуп бахийтуш цхьа хӀуманаш ю, хьо цӀе сов йоккхуш хӀума гиний хьуна хӀуп олуш. Иштта и жоьжахатин цӀе сов йоккхучу окху сахьт чохь деана ша, бос хийцабелла ду ша. Там болуш ма дац вайна, там болуш ма дац вайна. Оцу жоьжахатенах вай тӀаккха маьрша даьллийла хаалц вай паргӀатдовлар». Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира тӀаккха: «Хьайийца хьан жоьжахати, муха ю иза?» – элира цо. Жабраил малайко элира, Делан салам хийла цунна: «Я Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, савдаа, ма Ӏаьржа ю кху жоьжахати, музлиматун, ма бодане ю кху жоьжахати. Оцу жоьжахатенах мисал маха Ӏуьрг даккхал Ӏуьрг даьккхина, цу чуьра цхьа цӀе араяьлча, оцу дуьнен чу мел долуш долу-м лийр ма дара», – элира цо. «Хьо пайхамар вина, хьан вайтина хилла волчу Делах ша дуй ма бу хьуна. Оцу жоьжахати чохь вогӀуш волчу къонахчунна тӀера хьан а яьккхина цхьа бедар малхбале дӀа а воьллича, оцу малхбузе кхаччалц мел волу саг цо вуьйр ма вара, оцу тӀера хьан яьлла йолуш йовхалле чӀагӀалло. Лаьтта букъа тӀехь кхин сеналлера ма яцара, къематде хьадаллалц ша далло хӀума цо чахчийна дӀадоккхур ма дара», – элира цо. «Хьо пайхамар вина, хьан вайтинчу Делах ша дуй ма бу хьуна, оцу жоьжахати чуьра зӀенах цхьа чӀург оха лаьтта букъа тӀе вахьа тесича, яра ворхӀазалла долуш долу латта датӀа а дина дӀадохуьйтур ма дара хьуна Дала. Хьо пайхамар вина, хьан вайтинчу Делах ша дуй ма бу хьуна, оцу жоьжахати соьланах цхьа соьла оха лаьтта букъа тӀе вахьа Ӏенича, яра латта дерриг датӀа а даьтта дӀагӀур ма дара хьуна», – элира цо. «Оцу жоьжахати чу гӀур болу нах бийцахь шена», – элира бара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Эггара лахара йолуш йолу жоьжахатен чу мунафикъ нах чу гӀур бу хьуна», – элира цо. ВорхӀ ю хьуна и жоьжахати, тӀекӀаленаш йолуш шен. «Эггара лахара йолуш йолу жоьжахатен чу мунафикъ нах чу гӀур бу хьуна», – элира цо. Вай Дала лардойла. А мунафикъ нах мила нах бу? Шайша хабар дуьйцучу хенахь харцдерг дуьйцуш, белгалонаш хьайийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайша йина йолу чӀагӀонаш кхочуш ца еш, шайша тешначу меттехь ямартло еш, шайша дов лелочу меттехь кӀело лелош. А царех цхьаъ цуьнца далахь, мунафикъ саг хилар белгало ю хьуна. Нагахь санна цхьаболчара кхоъ, вукхара хӀара йиъ йийцина, нагахь санна йиъ белгало цуьнца ялахь, и кхоччуш мунафикъ ву хьуна, цо марха кхабахь, цо ламаз дахь аьлла. ТӀаккха шолгӀа йолуш йолу жоьжахатен чу гӀур бу хьуна керист нах. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цунна дуьхьал бевлла хилла болу нах, ПирӀовн доьзал. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнга шу доьссинчу хенахь, цунна инкарло йина болу нах. Дела вац бохуш болу нах. Дела вац бохуш болу нах цу чу гӀур бу хьуна. КхозлагӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна Делаца ца догӀуш долу сифаташ хӀиттийна болу нах, Делан малайкаш а дуьйцуш, кхин а дуьйцуш. ЙоьалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур ду хьуна иблис шен эскарца, хьала оцу балхе. Мунафикъ нахана тӀехула лаьтташ ду-кх иблис. ТӀаккха пхиъалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна жуьгтий. ЯлхалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна тӀаккха насара бохуш болу нах, Матерь Божья, Сын Божий бохуш хабар дуьйцуш болу нах. ВорхӀалгӀа йолу жоьжахати хьахочохь сецира бара Жабраил-малик, Делан салам хийла цунна. ВорхӀалгӀа йолу жоьжахати хьахийча иза сецча, пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо саца ма сеций, Жабраил?» – аьлла. ТӀаккха Жабраил-малайко элира: «Хьох эхь хетта сеци-кх ша», – элира цо. «Хьан дийцахь, ворхӀалгӀа йолу жоьжахати чу гӀур болуш муьлш бу?» – аьлча, «Хьан умматах Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, хьан умматах Ӏеса а хилла, тоба а ца деш белла хилла болу нах оцу ворхӀалгӀа йолу жоьжахати чу гӀур болуш бу-кх», – аьлча, мохь баьлла, велха а воьлхуш, вон а хилла, вахьа вуьжур бара вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан корта шен голашна тӀе вахьа а биллина, Жабраил-малайк доьлхуш дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан метта веара, бӀаьргара вахьа оьхуш хиш долуш. «Алахь боккъалла, Жабраил, боккъалла гӀур бу шен умматах болу жоьжахати болуш болу нах жоьжахати чу?» – аьлча, «Бакъ ма ду иза, – элира Жабраил-малайко, – хьан умматах Ӏеса а хилла, жоьжахатин чу баханза а ца бовлуш нах, цхьа нах жоьжахати чу гӀур ма бу хьуна, и ворхӀалгӀа жоьжахати а ма ю хьуна аьлча, Жабраил-малайк доьлхура, вай пайхамар воьлхура, Ӏалайхиссалату вассалам. Жабраил-малайк дӀадахча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велхар дӀа ца долуш, сужуде ваханчохь воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана а асхьабаца къамел ца деш, юха шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана стагаца къамел ца деш, шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, Абу-Бакар кхо де-буьйса дӀа а даьлла, Абу-Бакар вахара бохура цу неӀаре. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча, чу ван мегар дарий ша аьлча, жоп ца делира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Воьлхуш дӀавахара Абу-Бакар. Ӏумар ибн ал-Хаттаб веара, Дела реза хуьлда цунна, чу ван мегар дарий ша элира, жоп ца делира цо, воьлхуш дӀавахара Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. Салманул Фариси веара, жоп ца делира, воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, тӀаккха Ӏела волчу неӀарга а вахана, мохь туьйхира цо: Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хӀай Делан элчан доьзалш, хӀай Делан элчан йоӀ ПетӀамат, хьуна хаийтехь хьан да цхьана стаге вист ца хуьлуш воьлхуш, кхо де-буьйса дӀадаьлла хаийтехь хьуна бохуш, оцу тайпана цо аьлча, шена тӀе хӀума а кхоьллина, ПетӀамат Ӏела цӀахь вацара, ПетӀамат сихъелла шен да волчу неӀарга еара. ПетӀамат неӀарга еаний ма-хиънехь, ма сеце ПетӀамат, шен бӀаьргийн нур хьан чу дайта, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ПетӀамат чу еара, элира цо: ХӀай сан да, хьан юьхь хийцаелла ма го шена. ГӀелъелла ма го шена, хьо хӀунда воьлху техьа аьлла. Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ХӀай сан бӀаьргийн нур ПетӀамат, элира цо, сан умматах болуш болу нах жоьжахати чу гӀур бу боху-кх, элира цо. Муха гӀур болуш бу уьш аьлла, хаьттира цо. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: Кхана къематдийнахь бахаза а ца бевлла, Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, шайша дина долчу къиношна цхьа нах, шен умматах болу цхьа нах жоьжахати чу лохкур бу хьуна, ПетӀамат. Кхин болу нах санна, заьӀнаш тоьхна а хир бац хьуна, гӀоьнарш тоьхна а хир бац хьуна, юьхь тӀера текхош а хир бац хьуна, сийсаз бина а хир бац хьуна. И нах бахка а бина, жоьжахатин неӀаре хьабахкийтуш, оцу жоьжахатина тӀехӀоттийна хилла долуш долу Малик бохуш долу малайко хоттур ду-кх цаьрга: шу хӀун нах ду дан? Шух тера жоьжахати чу лохкуш нах ма ца байна шена. Шу сийсаз бина текхош бахьаш а ма бац, шу хӀун нах бу аьлла хоттур ду-кх Малик малайко. Тхо дер ду Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматах нах ду-кх тхо. Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, бела а белла, оцу жоьжахати чу баха хьакъ хилла, хьалаьхкина нах ду-кх тхо, эр ду цара. Эццахь эр ду Малик бохуш долчу малайко: вай, шуна ца хезнера Дала ма де бохуш, шуна ца хезнера Дала де бохуш? ХӀунда ца дира аш шайга де бохург? ХӀунда ца кхийтира шу ша Дала ма де бохучунах юха? Аьлла, Малик малайко аьлча, оцу меттехьа эр ду боху цара: хӀай Малик бохуш долу малайк, оцу жоьжахатин чу а хьоьжуш, оцу жоьжахатин тхо чу кхийсале, цӀа делха пурба лохьа тхуна, эр ду боху цара. ТӀаккха боьлхур бу-кх уьш. БӀаьргара хиш кхачадаллалц, бӀаьргара цӀий охьадоладаллалц. Малик бохуш долу малайко эр ду-кх: ма чӀогӀа белхар ду-кх шу белхар, да вист суна делахь, дуьнен чохь билхина баларх шу оцу тайпана аьлла. Жоьжахате хьалаца уьш аьлла амру дийр ду. Жоьжахати тӀейолаелча: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», бохуш, мохь беттар бу цара. Жоьжахати кхерел юхаяргйо. Малик боху малайко эр ду тӀаккха: жоьжахате хьалаца уьш, хьалаца ма боху ша хьоьга уьш. Муха лоцу ша ла илаха иллаллах бохуш болу нах хьан, аьлла, жоьжахатино аьлча, Делан амру хилла даллахь хьуна, хьалаца уьш. Юьхь ма яге, дог ма дагаде. Сужуде ихина йолуш йолу юьхь ма яге, ийман даг чохь хилла долу дог ма дагаде, хьалаца уьш аьлла, амру дина, жоьжахати цӀаро хьалоцур бу уьш. Жоьжахати чу кхуьйсур бу уьш. Шайн къинойн барамехь жоьжахати Ӏазап Ӏовшур ду цара аьлла-кх имам Навави Фатава чохь догӀу, кхин болчу нахе санна бала а ца леш, диъ а ца луш, соьланаш тӀе а юхуш, Ӏазап Ӏовшуьйтур дуй техьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах Ӏеса а хилла жоьжахати чу бахана болчу нахе аьлча, дац аьлла-кх вай пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайда да деза цу кӀентан делахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш ю-кх вай кхочуш йолу сийлалла. ТӀаккха и вилхинчохь хӀунда ца доьлху техьа вай? Цо ма де аьлларг чунах дукха хӀунда ца кхета техьа, цо де аьлларг хӀунда ца до техьа вай? Ма боккха болх бу. Жабраил-малайке эр ду, Делан салам хийла цунна, Дала: «Жабраил, хьуна хаьий умматах, пайхамаран умматах, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏеса хилла жоьжахати чу бахана болчу нахах хӀун хилла?» «Дика хууш верг хьо ву-кх», — эр ду-кх цо. «Хьажа», — эр ду Дала. ТӀедогӀур ду Жабраил-малайк, тӀедеъча, Малик боху малайко эр ду: «Хьо хӀунда лела, хӀай Жабраил? Хьо, Жабраил, лела меттиг а ма яц хӀара, хьо хӀунда кхаьчна кхуза?» — эр ду цо. «НогӀар хьалайдехьа», — эр ду Малик боху малайке цо. НогӀар хьалайдар ду, шен оцу чохь болчу, жоьжахати чохь бегна болуш болчу оцу нахана Жабраил-малайк хьагича, Ӏазабана тӀе хӀоттийна долу малайк доцийла а хиъна, «ХӀара хӀума, хӀара хӀун дегӀ ду хӀара?» — аьлла, хоттур ду цара. Малик боху малайко эр ду-кх: «Шун уммат да волуш волчу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе Къуръан доссош, вахью дахьаш хилла долуш долу сий долу Жабраил ду-кх хӀара, Делан салам хийла цунна», — аьлча, мохь бер бу боху цаьрга тӀаккха. Пайхамар цӀе хьахезча, мохь бер бу боху цаьрга тӀаккха. Эр ду цара тӀаккха: «ХӀай Жабраил, ахьа алахь оцу Делан элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьгара салам-маршалла алахь. Ахьа алахь цуьнга: тхан къинош къастийна-кх вай, тхан къинош къастийна-кх вай, али, алахь цуьнга», — аьлла, оцаьрга мохь беттар бу цара. И къамел дахь Жабраил-малайк дукха догӀур ду, Дала амру а дина, шен элча Мухьаммадан тӀе дӀа а гӀой, Ӏалайхиссалату вассалам, ша шапаӀат да вина иза, шапаӀат деш къемат де хуттучу хенахь, хӀоьттинчу хенахь цхьаболу нах хьабаьхна, баханза а ца бевлла, жоьжахати чу бахана болуш болу нах, и нах хьабахийта, и дӀаала цуьнга, ша шапаӀат дойтур долуш ву цуьнга аьлла. Цу меттехь Жабраил-малайк тӀе а деана, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и къамел дӀадичи, Ӏарш буха дӀахьаьддачу вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла сужуде а вахана, цхьана а халкъана ца хезна болу хастамаш беш, Деле юха шен уммат доьхур ду-кх цо, юха шен уммат доьхур ду-кх цо. Цу меттехь Дала эр ду: «Хьалайбе хьайн корта, хӀай шен хьабиби Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь дехнарг делла ву ша. Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла йолу тешар шен даг чохь долуш волу, хьайн умматах волуш волу саг, умматах дӀа ца къастар мел ву, хьаваккха пурба делла хьуна ша, хьаваккха», — аьлла Дала амру дар ду. Бухари хьадисашкахь хьадогӀу иза. ДӀахьаьдда вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу жоьжахатин тӀе хьакхаьчча, Малик бохуш долу малайк хьалахӀоттур ду боху шен дегӀ нисдеш вай пайхамарна лерам беш, Ӏалайхиссалату вассалам. «Хьалайде ногӀар», — эр ду цо. «Хьалайде ногӀар, дӀадаккха ногӀар, хьаелла неӀарш». Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бӀаьрг хьавайча, мохь беттар бу цара: «Ва Мухьаммада! Ва Мухьаммада! Ва Мухьаммада! ХӀай Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадахахь тхо кху чуьра», — бохур ду цара. Дала шапаӀатан пурба а делла, Делан къинхетамца, Делан комаьршаллица, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», аьлла долу тешар шен даг чохь долуш волу, шен умматах дӀа а ца къаьсташ, велла хилла волуш волу, тӀаккха Ӏеса а хилла, ваханза а ца волуш, жоьжахати чу бахана хилла болуш болу и нах хьа а баьхна, ялсаманин татолаш тӀе а ихийтуш, лийча а беш, ялсаманин татолаш мела а мелуьйтуш, къага а беш, оцу тайпана хаза хилла долуш долу дахар ялсамани чохь дӀа а луш, и нах бахкош, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чу а кхочур ву-кх. Ма боккха болх бу иза, алхьамдулиллахӀ.